Hmar Chanchinthar ngai thatu hai in reng in chibai. Tharam ni som pahni in rin ni sang ni som ni. Chanchinthar team tu Olivia F. Tusing. Amasan Chanchin langsar zul hai. Manipur CM in company thar thangpuina sumfai tam tak asem. Manipura pol kuwa in thoka pol som pahni in chuk lai high school lot hunding lasuk fellow. Pugin swan hawin BJP azom. Manipur Works Minister Pu TH Biswajit Covid Shipuyakai. Tu hin Chanchin Kim Changlemin. Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh Chun Tharam ni som pakhat sang ni som ni khan Manipur Startup Conclave 2020 Imphal City Center ane chun sumfai cheng nui zangale som ni panga zet asem suk. Hi sumhai hi Manipura company Chanthar lim startup company antiel hai thangpuina dinga sarkari na pekani. Manipur Startup Scheme hi sangni sompasari sangni somparita chan ania. Manipur sunga company in din Thar hai thataka in thangdunga. Company puitling hungnia aramta dinga fak zongna le in sumdong tuna economy dom sangtu hungnia. Tamtak ta dinga sinmuna employment an hungni beisaya chanani. Kum sangni sompasari sangni somparita in thokhan Manipur Sarkar chun company Chanthar startup companies zarit somsari pasari zet athangpuita ani. Manipur Education Minister Dr. Thokchom Radiasiamin Tharam ni som pakhat sangni som nia Chanchin bumi hai ko ma thua shelna chun. Manipur Sarkar chun pol kuwa in thoka pol som pahni in chuk lai hai class tan hunding chungchang sarkarin thutluk na alanei no thua shel. Pura desiam chun hi chung changa in khom le in bik lang na voitam tak nei ani tak thu le shipui le ya harsat na kidang dang ngai tu le dap ani hnung khomin sarkar chun thu ala suk thlu kel thei shi no thu a shilba ka school hai hong na ding le in zom hin film khur taka abat bata ma lak atul thu a shil sabok. Council of Higher Secondary Education Manipur in Tharam ni som pakhat sang ni som nia thusu kasim angin. Tulai Manipura Shipuin Lengvel Leya Higher Secondary Improvement Examination sang ni som ni chu nei thei loading ngir muna umin. Inchuk lai hain kum anin mang thei dinga an lang lein. Sarkar phalna le Tharam ni ku sang ni som nia COSEM Examination Committee thlajing ni som ni paku sang ni som ni in thungna resolution pakhat na le pahni na dungzuin. Polsom pani inchuk lai improvement exam dinga in ziglota form pelut hai po chu hlotling angin anpung thu mipui shit dingin ansu. Ami ruk chu subject improvement examination ruk chu thunok ma pawa dinga sonani. School principal hai chun Tharam ni som panga sang ni som nian thokin council office marksheet hai lak suk thei ani thu in shit tirna simbok. Controller of Examination in Inshit Tirna Simangin. Answer scripts hai RTI Fehlenga en chat dinga ngien na chu pomni no nia. Chun improvement exam dinga form pelut lo hain. Improvement exam candidate sang ni som ni pakhat petheyanti. Result hi film khur taka sim ni sin lakhom thosu la umpal ani chun. Council Controller of Examination kuma in tlunding ni ngati. Manipur Police Tengnopal Police Station a hai chun Tharam ni som pakhat sang ni som ni khan sarkar khap in rui thei tam tak an man. Police hai in lamlina in lon in lir thei an dapna chun in lir thei pahni Maruti Alto number MN05A 9725 le Hyundai Verna WB26R 5634 a in thokin in rui thei brown sugar vibel sinni le nui som nga pakuman huding an man. Police hahin in Rithei Purtu Muhammad Salim Khan kumsom ni pasaria upale lalzui thangang te moremi hai chu anman. Brown sugar 80 hi in Rithei chikhat heroin number 4 ang deu. Ami ruk chu number 4 ne ka thanole mantlom lem dai ania. Brown sugar hin heroin tak za som ni chawa umpha kani. Chulein brown sugar hi anji no lein an hop tlang pui taka. In kap ding chun asit da ma suk tui photin anin kap lak. MLA Hlui Ipu Ginswan Hau chun Tharam ni som pakhat sang ni som ni khan dan ang takin Bharatiya Janata Party azoma BJP alom lo na hunser ursun takin Manipur BJP office a neyani. Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh chun Pu Ginswan Hau Indian National Congress MLA Hlui Pu Narendra Modi India Prime Minister ringzo tu hi BJP a kalom lo ti nashil. Pu Ginswan Hau hi singat MLA bila in thoka Indian National Congress minga MLA voihni
kum sang ni som pani le sang ni som pasari hai khan thlangtling alo ni ta amiruk chu kum sang ni som pasaria congress in sarkar na asim tanoleya asum le thunei na umna BJP ting hi azom ni takin anlang Manipur Works Minister Pu Th Biswajit chu COVID shipuya kaini in Manipur Chanchinthar tu in lartak ISTV chunashil Pu Th Biswajit ba kahin anawnu le an ina sin thotu pakhat khom shipuyan kai ti musuk ani thu ei thulak na chunashil Pu Biswajit hin amotor khaltu pakhat singzame imphal mi COVID shipui kai musuk ani leya shipui akai le kai no tharam niku sangni somni khan an enfia zani sun khan a result hi asuka shipui akai ti musuk ani Pu Th Biswajit hi tharam ni som pakhat sangni somni suna City Convention Center a hun pui thu tak Manipur Startup Conclave 2020 akhan athangve a hi hun sarahin Pu Biswajit thangsa in Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh le Minister dangdang le mi poimo tamtak le dosa nga in thungtlangan ni Tharam ni som pakhat sang ni som ni zanizan khan chu Manipur Chief Minister thangsa in Manipur Minister role le mi poimo tamtak chu anbui hle ding chu ani Limta tharam ni som zandar som pakhat le chenve bor khan Kohima Excise Team hain nganza le heroin number 4 cheng vaibel sikhat le nui som ni pangaman hodingan man Assistant Commandant Excise Team Kohima Zone Pu SP Kikon in Tusu Kasim Danin. Thuruk Sheet ani leyin Special Excise Team Haijun National Highway number 2 Imphal Dimapur Road Hydrom huna in Lirthei in Lon Hai Dapuyan Thoa. Hi huna hin lorry pakhat registration number NL02L 3168 a in thokin nganza phun pui som ni pasari. Kezi zahni le som saria rikle heroin number 4 kezi ni le gram zalia rik anman. In Rithepur tu kumsom thum palia upa Akas Devant Onil naupa le kumsom ni palia upa Devan Jahangir Abdul Rasid naupa 7 Mile Dimapura umhai man anni thu ashilbok. India marsak hi Myanmar Burma le in ri enia ramdang le sumdong na munpui le in fepo na kot su ania eita dinga hamthat na tamtak lai zingin tamtakin remchanga la in Morian thok Imphal Dimapur hi in ri theile sarkar thil khapa sumdong na lamthum poimo a an mangel ta hi thil poi tak atling Central Sarkar chun COVID-19 shipui in lenglaya exam dan ding thuronan su in umhlat maitum kut sop in zing alcohol thang sanitizer manga kut sop in thuk dan ti haya thang in simle in khulchanga mani hnar le baw hup mitinin mani hriselna uksak that ding chilsak lo le an mathei anga natna in pungal ding ti haya thang sa External Affairs Minister S.J. Sankar le Chinese Foreign Minister Wang Yi hai chu Alasia buina chungchang Srilin Moscow anin bik India le China in kara bawruk dit umlo a uma in thoka maisan ngeya anin movoi khatna ani boka kovel mi pui na korle lungril alak le California ramkang karthum lai ni ta chu thli hung sang thar le in zulti nga lapan no ka kilometer som libil lai an tum tirani in khelna hung Southampton chun Bordeaux nei tu hlui Joseph da Grossa chudorin 200 million in an club hi in chok tir antum Arsenal le Argentina goalkeeper Emiliano Martinez chun Aston Villa a kumlisung daiding contract assigned ding. Real Madrid chun Gareth Bale chu zorsuk tumin thangan lak meka an chutu club an chun a hlochen ve khompe cap anin zoom. Leeds United chun an manager Marcelo Bielsa chu a contract an keisipek. Arsenal le Gabon striker Pierre-Emerick kumsom thum pakhat chun kumthum sunga dingin contract thar assigned ding. Contract assigned zo hin Arsenal la player Loron tak anita ding tina ani. Premier League sangni somni pakhat season chu voizan ting dar nga hin tran anita ding. COVID-19 update Manipur Sarkarin zanizan ting dar nga athuan Sudanin. Dakar somni palilim ta sungkhan civil mi zale pakhat le Central Armed Police Force CAPF parit an rengin zale paku akai thar musukan ni. Damfela in thlasuk zanile paku an umbok. Tu chena Manipura COVID-19 kai musuk tapo. Sangsari zanga som sari paku. Anvoi make active case. Sangkhat zanga som thum pathum.
damfela in thlasuk tapo sangruk le pani recovery rate za som saripaku point pakhat paku shingna chan tapo mi somli pali Mizoram Sarkarin zani zanting dar nga athuan Sudanin COVID-19 positive case musuk tapo sangkhat zathum som nga pathum anvoi mek active case zanga som ruk pathum in thlasuk tapo zasari som ku in pemzat pani COVID-19 leya shingna chan an laumno ole khang hai po kha Chanchinthar ei pung thei hai chu ani ngai thla tu hai hun mangin hoiro